entiendes lo que estoy diciendo? Hippo. Ya existe. Todos los nidos tienen su rey. ¿Qué pasa? ¿Detenerlos? Haré lo que... Cómo quemaron mi aldea. Ver cómo a mi familia la secuestraron. Pero incluso de pequeño, cuando me quedé el miedo a los dragones. Erfe ha muerto. ¡Se llevó a todos los dragones! ¿Ahora lo entiendes? Esto es ganarse.